Halo, Bos. Di ma, Ketua? Yo, ko ambo lai di rumah ko ah. A kaba, Bos? Ambo ado paralu, Ketua. Ado nan ka diituang saketek ah. Ayo, taruih suruah ka rumah. Ayolah, luncur, Ketua. Ah, jadi, jadi. Ya, Bos. Ah, Bos kiro ya. Manga Bos kari? Tatungkang den, Jak. Ah, masuaklah, Bos. Siap. Masuak, masuak. Duduaklah, Bos. Tokong, ya, Bos, ya. Iyolah. Ayo, maaf nah, Bos. Gaduah barantakan nah. Baa kok kalap rumah Ketua kah? Ndak ado balampu rumah Ketua lah. Ndak rumah nan kalap lah, Bos. Pamandangan Bos nan kalap. Kacomato buka, kacomato. Bos kecen ado matoari dalam rumah ko. Oh lah iyo, lupo mambuka kacomato mo, Ketua. Ah, baru tarang itu ah. Ah. Jadi, a kaba tadi, Bos? Nah, mangko anak Ketua, sajak corona pasa jo karyawan baulah sado eh. Lai ado anak-anak apo anggota-anggota Ketua nan di kampuang nan nganggur deh. Bisa mambawo ka Jawa. Ah, lai nah, Bos. Sikaliak ado manuruik den ambo nah. Lai ado? Lai, kanakan Maile kah? Nyo yo ka marantau je. Indak jahek lo. Indak. Eh, luruih. Lai, luruih tabuak. Ndak tabuak lai lah, ajak-ajak paralot luruih eh. Ah, salasai nah. Ah, bilo ambo bisuak barangkek? Itu ah, bilo? Berarti bisuak Bos barangkek? Rencana bisuak lah, ambiak tiket cako tu. Oh, iyolah, sakaliak samo jo ambo se lah. Nyo ambo lai hari Senin ka barangkek nah. Ka ambo tingga pitih indak? Eh, jan lai, Ketua. Ah, ah. Ndak usah lah, ndak usah. Ndak usah lah. Ah, iyolah, Ketua. Ambo sarah se lah paja cako ka Ketua. Jadi? Ah, baliak lah ambo ciek lu, ambo ado urusan tu, balimpik acara mah. Oh, baliak, Bos, lai? Iyo. Ah, iyolah. Eh, Ade. Kamera. Yo, buka kacomato. Ah, baru tarang, eh. Eh, Bos, ya. Yolah, Bos, hati-hati, Bos. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ko yo, Bos, nak tantu radak. Ai, pulang nan kanai, kuantini nan kanai kayak eh. Yolah, lalok dek sakalok tu. Dek bae mimpi tuntuak jadi bos lu dek isuak bah tibo di Jawa. Eh, alah, Honda second tu lai maha lo. Minyak salah pun aia. Pulo sampah di kawek. Eh, Honda second tu lai maha. Hoi. Hoi, siko ah. Atau dah takajuik mau jadi ko. Eh. Sajak cako ka den mancari ang liak siko ah. Ka manga dah? Ang jadi ka pai ka Jawa ka? Di sia mau karajo? Ado nah, bos mancari anggota surang. Jadi. Tapi minta izin tu mamak mun lidah. Bisuak kawan mucik wak baduo pai, nyak picayo di lau. Ah, iyolah, bisuak ah minta izin ka mamak. Jadi. Tapi kalau ado mamak mah di rumah dah. Nah, wak caliak kilo. Nah. Kayak ado baurah alam. Nah, taruih lah, kit caliak lu, alam caliak alah, apo so? Caliak nah, caliak lu. Mak, Assalamualaikum. Oh, ko ah, nampak kunci ko. Oh, tembok weh. Cubo lah, Mak. Duduak lu siko lu, buat tunggu weh. Untuak lai tibo mamak anu lah. Kok ndak tibo apo, Pak? Balai. Sia tu, dek? Iradat lu, Wak, manunggu. Lah panek lu, Wak, nak tuko. Oh, kuah katiak ni. Ah, Ketua. Apo kaba, Ketua? Kuah, manunggu Mak Eleh, ya. Tapi Mak Eleh ndak ado siko lai lah. Ko rumah ko lah lamo ndak bunyi, ngah. Minto, Mama. Minto nyo lah pai lai ka rumah Mande. Ah, iyolah. Makasih lalu kau. Iyo, Ketua. Kan iyo, ndak baurak di rumah lah. Nah, bacaliak ka rumah Mande lai nah. Pulang. Oh, tu minto tu, Mak. Nah, nah, taruih dikit. Ah, Aliak. Ah, kaba, Aliak? Lo kalau pindah tu. Ndeh, jan ang tanyo lo tu, Liak. Panjak carito e. Nah, masuak lalu. Yo, yo. Dah, dah, masuak, dah. Assalamualaikum. Waalaikum. Duduak lalu, Ketua, nyo buek aia antar. Jadi itu. Kama lah mamak ang dah? Mamak ang surak su nak beh dak lah. Bang ka pai marantau ka. Ko minum ko, Ketua. Kasih itu. Kasih itu. Jadi, a kaba di Ketua, Liak? Model ko ang minto ah. Sakaliak nyo manuruik ambo ka marantau. Iyo. Jadi, ado lo bos tanah abak mintak cari anggota ka ambo kan. Iyo. Nah, jadi inyo nan nampak di ambo nyo. Tu ambo ka mintak izin ane ka mintuo ngah. Yo, ambo titipan sakaliak ko ka Ketua ngah. Nyo gapo, Ustaz? Gapo baru minto? Yo, 11-12 lah jo mamak ang tu. Tu, tu. Tu bacau namo e. Ah, yo lah tu. Baliak lah ambo lu, ari lah sanjo lu ah. Jadi gitu ah. Barak-barak ambo dulu siap ni tu. Iyo. Yo tu. Iyo. Assalamualaikum. Iyo. Assalamualaikum. Aja lupo pasar mamak ang, Liak. Jadi. Liak, Liak, Liak. Apo pasan mamak ang ka mintuo? Itu cek mamak mah, kalau marantau, kampuak yang tinggan. Boy, tu iyo ang tinggan kampuak ang nyo. Ndak ka mungkin ang ela-ela kama ka pai lah. Ni mamak manyabuik tu iyo tu lu cubo. Iyo samo so Liak tu mamak. Liak, Liak, tunggu talu. Pasan hotel lu. Wah, soal di sinan iyo tingga di hotel nah. Wah, ndak ado tampek tingga sinan nah. Lo. Pak, mau pesan hotel dulu, Pak, satu. Oh, ya. Di lantai 3 ya, Pak? Oh, ya udah. Sip. Makasih, Pak. Yok. Assalamualaikum. Nah, pasan hotel nah. Oh, no. Dah. Hei, mano deh? Ko buka kasih ko ah. Iko pangkalan ojek mau dah. Iyo, dah manampak iko tantang. Dah, ya. Ah, iyolah. Kasih, yo. Ayo. Payah pakak abah. Lah jaleh kasih yang kicin lo batang. Jadi, yo toko, dah. Oh, awak tu rak muka kasih nah. Naik ojek wak lu. Ha, tu ojek tu. Ha. Oh. Dah. Ojek dah. Oh, ndak bisa. Honda ambo baru-baru, ndak bisa pinjaman lah. Dah. Ni pakak. Dah, ojek. Dah, nak pinjam lah ojek, ojek. Oh, mojek dah. Alah, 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 naik, naik, naik dah. Ha, barangkek sakuliah jo ketua. Jadi jo kiro barangkek. Dah. Di ma jajak ko? Apo jajak? Jajak naiak lantai tigo. Oh, tanggo. Yo, ah, siko. Tanggo tu. Kalau tanggo siko ndak ado doh. Ado, ado. Iko ado yo. Ah, ado. Ah, kalau ko pintu baliak. Masuak ari bawah, tibo ari ateh. Kan juo. Nyo lantai bara? Ndak pandai doh. Yo, inyo lantai bara? Lantai tigo dah. Lantai tigo. Yolah. Tunggu dulu. Ko nyo lagi perjalanan lo, lo. Ah, tu. Dah, dah, masuak lah. Oh, tu naik dah. Ah, masuak, masuak lah. Beko nyo tibo je, teh, tujuan lah. Lantai bara tadi? Tigo dah. Lantai tigo? Iyo. Yolah. Ah, yolah, kalau lantai tigo dia. Tibo dah. Iyo, iyo, siko lantai tigo, ah. Pintu, pintu. Ayo, tarik lah, tarik lah. Tarik dah. Ayo. Udah, banyak dah bilik. Oh, kayak. Dah. Ko, dah. Oh, ah, kiro e. Kama asa mailak, sajak cako ka den manunggu ang di siko. Ambo lesak mancari bilik di cako, lah mutanyo ka urang di ma bilik dah. Yo, urang ndak ado nan bi tahu lah. Bilik ang tanyo ka urang. Bilik-bilik, a nan bilik tu diak, kamar tanyo ka urang, kalau kamar diantan ang kamari urang. Ko bilik nah itu, ang kecek di ma ko bah. Imo urang kampuang, ma lah beh kamar-kamar dulu. Sok lah kau lah. Di rumah ko. Ha, tibo siko mampeh-ampeh, ah, ang kecek kasua bapak mandiang, ah. Pi, yo, Pak, lai, pi. Ha, ka sana nah lah. Kamarin rinjak-rinjak aja. Jadi, kama sajak cako takana di den? Paniang cako nyo dah, mancari janjak kateh, ndak ado sobok lah. Tu baa caro e, baa kok bisa tibo ang di ateh nyo? Mau sobok pintu ajaib cako. Ancan pintu itu teko pintu e. Tu itu, mau naik di bawah nak, tu tibo samo di ateh. Eh, ongok. Tu ndak pintu ajaib namonyo nah. Tu lift nah. Tu mako acok ang pai tu, Dek. Nyak beh di aste. Ya dah, sapilih bawah pai ni dah. Wulan. Ah, ado. Yo. Oi, lai tahu an, Dek? Ndak. Pandangan lah, Dek, lo. Sakali ang angkek ka lamari nampak Dek najak. Tu harus ado, Dek. Batal, wak, tapi kawat, wak. Bilo barangkek nampak, Dek? Ka lamari nampak Dek jo katua barangkek, eh. Dah, pai dia lah, kek manyusah di kampuang. Tu aja. Deh. Raso tak paruik. Dah. Angkat ko dah. Tak paruik mu dah. Sambia jajamu dah. Jajamu lah ga. Kulik ang sudah itak ko jajamu aja. Cecek ini ko. Yo, taruih lah ka bawah lu. Beko den turuik ang lah. Dulu dah. Yo. Bajajamu. Deh, iko ka dimakan. Ko lamak tu sadonyo. Lah, lah. Lah, biasolah nasi goreng aku makan. Bakso. Dah. Buka dulu dah. Buka dah. Iyo. Baa kampuang, Dek? Baa kampuang? Daftar. Dah. Yo. Di sia? Ko sadang nunggu kawan. Ayo, duduk. Tahu kan? Indak, ko mangadu dulu. Tak sudah. Jan lagi. Di ma data tadi, kampuang di ma? Data. Data ma ko? Data teh tu. Teh karambia. Di data teh, data. Ini data itu je ko lah. Teh tang karambia lah. Tapi teh kuat ko dah, aku data. Dari ma tu data? Paninggahan. Oh, Paninggahan, lai tahu dah. Paninggahan tingga. Dah, ma tingga. Ah, udah Batusangka. Batusangka, ma? Batusangka tu agak ateh cek, ado batu nan gadang. Itu batu tu lah tingga. Lawak dia mah. Tu makan lupa ke mah. Kalau malagu bisa. Ah, tak bisa. Itu bisa diuji nampak. Kawan dari kalua tadi tu, ini santiang gitar tu. Ah, le, ko dah uji lagu ah. Dites apo suaronyo? Oke lah, ko lo jam maretek lo ko. Oke. Lamo ko dah? Ayo gak lamo ko dah mah dia. Ha, lah jam bara ari ko, alun tibo lah. Dah, dah, pokoknyo sampai pergi. Pergi ma ko? Tapi iya. Ntar. Iyo, aneh lah pai ketek. Ndak sadar diri, kulik lah kalamnyo ko paneh-paneh nyo. Yo, yo, lawak je pai ketek. Bye. Tonton tu aku. Tonton tu aku. Baroda lo. Kayak ampek lalu. Step. Tarik. Mangalo beko ko paneh. Kulik tu salentap. Alah, alah, tak tahu diri awak. Deh, baru iko kalau mandai. Bak, indak lo doh. Gayuak indak lo doh. Kalau kong. Bangkong tu. Kok bangkong ndak mungkin. Sayo barubah di tagah. Ko. Bantu biduik. Ko lah, eh. Ko. Dak lo lah. Oh, anu-anu ado. Ajak cako dicari. Woi, pantu angin dai. Iya, ndak ado termos. Namun, termos tu agak. Ko sampai angin tu dinyo. Bali ko kamar mandi. Keran indak lo doh. Ko kayak ko. Ma kalua aia ko. Cubo iduik, cubo. Oh, di ateh. Di ateh kiro eh. LOL.